yintombi yomYuda. Eyathabatha mfundisi ubukumkanikazi ngexesha elibi, but kuba xa ukuYesu unako konke, yabangela into yoba le nto uEstere makalingwane sisihlangu sokuba ngukumkani. Intombazana eya-adopthwa ngexesha lemfazwe i-adopthwa ngumalume wayo obizwa ngoba nguMordekhayi. But kwathi uba ngelo xesha amaJuda ayiphantsi kwengcinezelo yokuba ngamaxhoboka, loo nto yabangela into yoba uEstere makabe ngomnye wabantu abaziintombi zamaxhoboka. Amen. Mhlana kufikelela into yoba ukumkani makabe nenkosikazi, walungiswa uEstere elungiselwa into yoba abe yikumkanikazi, walungiswa kwakho abantu abamphonsayo. Ndiyathetha ke zinto ngesilungu, walungiswa kakuhle, elungisa ngemini yakhe yokuzalwa kwakhe, elungiselela into yokokuba uEstere lo makabe yinye yamantombi ayeza kunyulwa ngukumkani. Ngoba xa uYesu unako konke, wafika uEstere into yoba makunyulwe yena ngalo mhla wokuzalwa kwakhe, ibe nguye oza kuba yikumkanikazi. Kodwa uthi lo mbhali apha ukumkani akumbona ukumkani, yakhola into enomtsalane kuye, akumbona ukumkani. uEstere wolula intonga yegolide, kwenzela uba uEstere abambe enqabini njengalo mama naye uthe apha ethubeni awubonwa ngukumkani, wenzelwa ubabalo lwento yokokuba abambelele kuYesu. Ngoba xa ukuYesu, haleluya, xa ukuYesu unako konke. Lo mama umane njonga, ndizawugqiba ngoba i-10 minutes yam ndiyayazi i-10 minutes yam ndiyayazi, futhi ndizawugqitha. Tata uArchbishop, ithi iBhayibhile uEstere ibintombazana ibizithobile kakhulu. Ngoba apha ebomini ukuba ngaba umntu unako ukuzithoba, ngoba ukuba kuYesu unako konke. Ukuba ngaba umntu okwazi ukuzidela, okwazi ukuzincama, uzithobe kuThixo, uThixo uyakwazi ukukunika imihla elungileyo. Ayolula intonga yemfesane, ubambe nokuba usenqabini. Kasinoyesu sibambe intonga, sibambe intonga yento yoba noba imeko zisibeka kweyiphi into ebomini, sinentonga yokubetha sigqithe. Kodwa le ntonga yayintonga yemfesane. Balungaphelanga utshaba, babekhona oomama endleleni ababesuka benkolo uMordekhayi ethandaza, bayidele le nto, bayicaphukele, bengafuni into yoba makathandaze. But lo mntwana ukhule ngee-principles zokukholwa. uEstere ukhule ngendlela entle yokukholwa kuThixo, nezinto ekwakuthiwe ebengazithethi, ebengatsho into yoba uyintombi yekhoboka, ebengatsho into yoba akasenabazali wa-adopthwa, ebengatsho into yokoba amayinja akoba abaphethe kakubi, ebengatsho into yoba inkcubeko neenkbaleko zikhona. Kodwa ukumkani akumbona wayolula intonga. Ingathi ngabona uEstere
emane sithi Nkosi ukuba ngaba kulungile kwawo amehlo bendingababala nguwe abambelele entongeni. Eyona nto ilungileyo mfundisi wami kukubambelela entongeni. Ezo zinto zonke wayekwazi intoba azijikite ngenxa yento intoba wayebambelele kweyona ntonga inguKristu. Ikhona intonga esingathi imeko zobubomi nasingene kuyo sibambelele kuzo. Ikhona intonga njengoba lelizwi lisithi bekuyihlononyoko ukuze kolule imihla yakho. Ikhona intonga enguKristu enako. Ikhona intonga enako. Hold on, hold on. Yes. Ubambelele to the rod. Hold on. Ubambelele to the golden rod. EnguYesu, engaboniyo, engabuniyo, engapheliyo, engapheli mandla, emingona phakathi. Ukuba ngaba awunatata ingutata, kawungena mama ingubaba, kawungena bani ingubani. Hold on to the rod of gold.